Ready? Buino hamjakma tongkhe. Belai kheno hambai. Tini Tipra Mothani wngwi Asrambari ni wngwi chwng joto pal khe tini Kampar Asrambari ni wngwi chwng tini chini Sikaribari, Gopalnagar ADC village ni under o Sikaribari kaisa para. Kom se kom 7-8 kilometer bolong lama twi chwng phai sokphaikha, chini o jaga khoroktham tinta nukhung phai manjak mankha chwng o jaga phai. Tei borok belai kothin obobo tongo, boni nok rok belai hamya, thang phailai chini lama rok kunu bebostha kwrwi, tei boni current tarent kunu bebostha kwrwi, abo bagwi chwng tini khnama bisingtwi tabuk kwchangma jorao chwng bo aswk maya phano chini je chuktwi chwng borokno kisa ri kutung khai yaphar phaikha. Hingkhe chwng hwnmano kaisa message rwna naio, chwng Tipra Motha tei chini bubagra je naharmung, chini Tiprasano omo hai khe obab obijugo bahai khe chubalaiwi, chwng bai chwng chubalaiwi bwskango agoi thanani, tei kaisa tei kaisa chini maya mamata chini hamjakmano chwng omo hai kheno kaisa tei khoroksa bai chini hamjakmung phunugwi omo hai khe chwng bwskango agoi thanani. Tei aboni bisingtwi chwng omono kaisa message rwna naio, chwng Tipra hasteni joto Tiprasa rok chwng phaidi, kaisa tei kaisano chwng naisik tonglaiwi, kaisa tei kaisano chwng tongsalai, yak salaiwi, bwskango agolai thanglaiyano, abo khe chini society no tei bwskango agolwi twlangna bagwi jotono ang kobogo, jotono ang hambai. Tini o jaga chwng 15-20 jon phai sokphaikha, chwng onek jora kaisa kaisa demand chwng jotono chini Tiprasa luku kaisa tei kaisano chwng chubalainani pal khe phailai mankha, amo belai kheno hambai. Sachiri tabuk khai. Mo belai kwchangmani somoyo komol kangsa bangmani bagwi chini hani bubagra rajano belai khe hambai ma rio. Teibo ayuk long tongthun, o hano bo teibo sadin khai manthun, belai belai khe hambai ma rio chini bubagrano. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Buino chubama tongkhe Kaitor bono no chubanai. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bono no. O kwchangma jorao chini Maharaja norokno komol kangsa phano sahajyo khaio. Aboni bagwi nok Maharaja no tam sana muchung, hambai tam rina muchung. Chini kwchangma jorao Maharaja komol kangsa bagwi no chwng bono hambai ma rikha. Hinkhe bo sori bo tabuk bisi subida ya bini. Chwng tini chini Tipra Motha Asrambari ni wngwi chwng ADC village Gopalnagar ni under o Sikaribari para o chwng phailai mankha. Chwng Gopalnagar simi o Sikaribari phaimani 7 theke 8 kilometer wngo. Chwng himwi phaimani 1 ghonta ni upor nangkha. Chwng chini sak sori rok kosto wngkha. Haiphano kosto wngphano chwng tini chini takhuk Sujok Kumar bongni para tei bini nukhung chwng nukmani bisingtwi chwng bongni kostono uansuk khe chini a kosto chwng pogwi thangkha. Chwng pogwi thangma bagwi chwng a kostono bebakno chwng pokha, haiphano chwng bongni kostoni bisingtwi khe chwng tini mungsa chwng bono rimaya, haiphano rimaya bisingtwi chwng tini borokno chini Tipra Motha tei Bubagrani wngwi chwng blanket rok simi chwng riphai mankha. Chwng abo hakheno chini hasteni lukurokno chwng kobokna muchungo. Chwng jara buino help khainai ba chubanai, chwng saimano chuba khaikhai chini bwkha chwng tamnai tongthogo. Chwng tongthokma bisingtwi chwng tini dukho kosto rok pokha. Chwng thana thangkha kintu dukho nango. Chini hasteo tini obo hai hachuk tei hapung bolongo tongo chini Tiprasa rok, dopha rok. Chwng abo hai nugwi chini kha rok belai khe khamjak. Aboni bagwi chini Tripura dophani lukurokno chwng kobokna muchungo. Norokbo chwng hai kheno, chwng chubama hai khe kicha micha chubama khe, belai khe hamnai. Chwng kaisa kainwi chwng je mansak chwng riwi makhai belai khe hamnai. Chwng tini bongni o Sikarbari o nukmani bongni lamarok mungsa kunu kwrwi, pherang kwrwi, twi kwrwi, aboni bagwi chwng kobokna muchungo tei chini haste Tripura tei Bharat, chini Bharat India ha o chwng chini government no chwng kobokna muchungo, obo hai bising bising para rokno jara tongnai borokno chubachu khainani tei chini ruling sorkar, IPFT tei BJP tabuk je tongnai borok bo borokno side rok khaina bagwi chaitok khe hamnai. Abo saino ani kok mwthangnai, Bubagra long live. Norok o hak wngkha hachwkni ha khama o thana de muchung? Thangna kaitor thang mano, kai thangwi ba chwng abo bandi da tongno, bwtwi bangno, nok huk no, nok huk bo kwrwi, chini jaga bo kwrwi, chathai nungthai bo kwrwi, pura bo kwrwi, bai chwng abono uansugwi nwi bo kwrwi, oro huk kije kije khaio, manwi ni kutung bolongo, laiphang kanwi naitugo, phungo tan tala khe sari tubu chao, mwta mani mwta, mwtai ni mwtai ya khai bo tonglaiya ta, khai aro thangwi bo tep da behalungno, oro phaikha mwta thani aro da, aro bo rating tham tham no nijini jaga jogi bo kwrwi kha. Abo chwngbo chinta nang bole. Norok haste haphang no tam kwchana muchung nang? Abo to chwngno kaham khai khe lang khai bo watwi rok bebostha khai mo khai bo thang khai bo thangjago, thangya khai bo oro phano o lama rok current rok riwi phano oro banchitra bagan rok ri ton ton khai bo chwng atwi bo tongo ta. Aro tamo wngsa? Ang yakung mo puila bo boja twi thani kisa muja twi ha lama bo khuruk se wai. Abo bo hada hamno hada hamno hinai tongma hamya rok mo bo phuli kotorma no khatai. Doctor rogo thangkha? Doctor rogo to bo yakung mo haino saka yang kisa kisa thangwi. Chwng tini chini takhuk okrani je sak chaya ba bini yakung je murjak twi wngwi infection wngmani chwng sai mankha. Hinkhe amo khe chwng tini bono to chwng kunu bithi barai rok chwng saimanya, o jaga phai saimano bini yakung rok murjak twi wngwi je infection wng tongmani. Amo khe chwng bwskangni salsa salnwi bisingo chwng bono Khowai omo hai specialist kaisa doctor bai thang phunuknani bagwi chwng chaitoknai. Amo khe bongni yakung rok kisa komi kha hinwi khwnao, hinkhe tabuk bo himwi thangwi prai 1-1.5 ghonta him thangna nango, 7-8 kilometer moton bolong lama. Amo bai bo kosto mosto khe himwi thangkha hinkhe chwng bono salsa salnwi bisingo chini Tipra Mothani twi dulmung bai khe borokno chwng doctor nairiwi borokno sak ham nogo twlangwi phunugwi rohorna bagwi chwng chaitoknai. Hinkhe abono chwng tini, omono chini bubagrani naharmung, chini chukya tong kesep tongnairokno chwng bahai khe chubawi rak riwi bwskango twi dulwi man, borokno kaham kai borokno sak kaham hinkhe borok bo sak niji kam khai chai manani, karon borok o jaga bongni sori chaya hinkhe bong chanani nungnai kunu bebostha kwrwi. Amo borok sori kaham khe se bongni chana nungnani kam khaiya khe bol phalai ba mwkhwtwng rok khorwi phalainani abo hai. Abo wngwi borok belai jwngjalo kwlaijak. Abono chwng borokno doctor phunukna bagwi chwng salsa salnwi bisingo twlangnani hinwi borok bai chwng tini kok wnglaikha. Hambai.